Mettez-vous, j'espère que va falloir que je parle un peu fort, hein. Je suis dehors et il y a du bruit. Je suis vraiment du côté de, on va dire dans la ville là, ok. Donc il y a du bruit. Est-ce que vous m'entendez? Ça va? Est-ce que vous m'entendez? Ou bien il faut que je parle plus fort que ça? Est-ce que vous m'entendez? Donc, dites-moi si vous m'entendez, comme ça je peux ajuster ma voix, parce que je sais qu'il y a du bruit autour. Mais au moins, on est accompagné par le Ngoni, qui est joué par Wandara. Bonsoir. Etepou. Donc, confirmez-moi, est-ce que vous m'entendez bien? Est-ce que vous m'entendez? Est-ce que vous m'entendez bien ou bien vous entendez seulement les voitures? Oui, super, merci. Donc, si vous m'entendez bien, alors je vais démarrer. Je ne m'attends pas à voir mon groupe habituel parce qu'il est très tard, mais c'est pas grave. Je suis déjà contente de voir qu'il y a quelques personnes, ok. Alors, le but du live ce soir, c'est à l'occasion de la pleine lune. je ris parce que là, il faut vraiment garder le focus, quoi. Il y a tellement de choses, donc il faut garder le focus. Alors, je disais pleine lune en bélier aujourd'hui. Waouh! Je ne sais pas si je pourrais faire longtemps le live. Ça distrait en tout cas, ça distrait, mais c'est pas grave. On essaie de se focaliser sur le Ngoni qui joue à côté. Et puis là, ça klaxonne. C'est bon. Donc, déjà, je profite pour dire joyeux renouvellement de naissance aux balances. Heureux anniversaire. C'est vous, nous sommes dans votre saison, c'est votre cycle. C'est vous que souvent je vais nommer hétéro sur la page du lab. Donc si vous voyez, j'écris saison hétéro, eh bien il s'agit de vous, il s'agit des balances. On vous souhaite un joyeux renouvellement, nous sommes dans votre cycle. Mais est-ce que nous célébrons en fait en même temps la saison des balances, le thème que vous apportez, le thème des relations. Donc nous, pour les autres qui n'ont pas le signe solaire balance, on profite aussi pour s'aligner sur le thème que vous représentez. Donc vous représentez la beauté, hein? Les balances, vous êtes beau, on va dire, vous êtes beau souvent en apparence, mais surtout les relations, tout ce qui connecte et tout ce qui relie, il s'agit de vous. Au centre-ville, si tu veux venir. Au centre-ville, c'est vraiment le marché Baye, vraiment, c'est là que je suis en ce moment. Et avec Wandara qui joue à côté, le Ngoni présentement. Alors, donc, joyeuse nouvelle, je dis nouvelle, c'est la pleine lune. Et ça, les pleines lunes ou les autres phases, en fait, lunaires viennent toujours marquer au thème qui est pris. N'hésitez pas à nous dire aussi de quelle ville vous êtes connecté. Ça nous permet d'avoir une idée, de savoir. Ok. Donc, Aquaba, bienvenue. Donc, n'hésitez pas à nous dire de quelle ville vous êtes connecté. Alors, cette pleine lune en bélier, moi je dis waouh, je célèbre parce que l'énergie du bélier, avec l'énergie du bélier, elle vient nous inciter en fait, elle vient nous donner un petit boost en fait à vouloir concrétiser tout ce qui n'est pas terminé, parce que l'énergie aussi en tant que telle de la pleine lune nous aide généralement à arriver à concrétiser, arriver à la maturité dans que ce soit nos idées ou que ce soit ce qu'on a dans le concret, dans le plan matériel.
Donc voilà pourquoi je suis particulièrement contente quand on a cette pleine lune en Ammon, c'est-à-dire Bélier. Okay? Donc là, pour ce soir, ce que je veux faire, c'est aussi nous donner dans l'ensemble, qu'est-ce que ça va marquer? Parce que définitivement, je le dis toujours, hein, j'ai l'impression de me répéter, mais les phases lunaires vont toujours nous influencer, et en particulier la pleine. Donc on va voir qu'est-ce que ça va en fait apporter, n'est-ce pas? Quelle énergie ça apporte, ok, cette pleine lune pour nous dans l'ensemble. Le discernement, parce qu'on est dans la saison des balances, la première chose que je vois, c'est la question du discernement. Donc s'il y a des choses qui étaient floues, si la perception aussi était floue, peu importe le domaine, peu importe peu importe ce qu'on regardait, peu importe là où est-ce qu'on regardait, la direction où on regardait, eh bien, il y aura plus de clarté, mais surtout le discernement, ok? Donc, on arrivera à voir... Oh, waouh, au Maroc, super! D'accord, donc nous allons pouvoir discerner, en fait, ce qui est... faire la nuance entre ce qui nous est, en tout cas ce qui nous est présenté, est-ce que il y avait du superficiel ou bien c'était authentique. On arrivera en fait à faire ce discernement. Évidemment, ça nous demande aussi un certain effort pour prendre le temps de discerner, ok? Ça c'est la première chose que je vois pour qu'est-ce qu'apporte en fait cette pleine lune. Quand les motards passent là, alors quand les motards passent, je préfère me taire. Okay. Oui, J.O.T, je reconnais, tu es souvent là. Super. Donc, le discernement, mais aussi la clarté, n'est-ce pas? Et là, j'ai un peu perdu le fil. Ce que je voulais dire. C'est pas grave, on a au moins le Goni qui nous berce en même temps, donc ça fait bien. Et désolé pour le bruit. Otep, donc n'hésitez pas à nous dire depuis quelle ville vous êtes connectés. Soyez la bienvenue. Donc je disais que on reçoit donc la clarté, on reçoit le discernement, mais on reçoit aussi la clarté. Donc c'est clair qu'en ce moment, et déjà depuis hier, si vous l'avez remarqué, nos rêves en fait sont très significatifs. Ce qu'on voit, c'est très symbolique et ça a véritablement un sens qui se transporte, mettons, qui s'applique dans notre quotidien au fait. Ce qu'on voit, donc que ce soit depuis hier nuit, ce dont vous avez rêvé, c'est significatif. Ce dont nous avons rêvé, c'est significatif. Mais dans l'ensemble, ce que je vois par rapport à ça, donc si vous avez fait des rêves qui vous ont marqué, on vous confirme. Donc, on vous confirme qu'il y a une certaine protection. Donc, si vous avez fait des rêves inquiétants, eh bien, on vous confirme qu'il y a une certaine protection. Ok?
Etebo, n'hésitez pas, bienvenue. Bienvenue, n'hésitez pas à nous dire depuis quelle ville vous êtes connectés, depuis quelle ville vous nous suivez. Voilà. Je suis en fait vraiment au cœur d'un centre-ville, donc c'est pour ça qu'il y a aussi un peu de bruit. Heureusement qu'on a le Ngoni qui nous accompagne. Merci. La tonalité donne quoi? Donne. J'avais vu quelque chose. Ah, donne les bonnes énergies. Super. Super. Merci. Otep Zoulou, la sœur. Otep, enchantée de te voir. Depuis Paris, depuis Père Isis. Super. C'est aussi l'occasion où jamais c'est le bon moment pour se dire, pour décider quand est-ce qu'on va passer à l'action, mais vraiment être cette fois-ci décisif, ne pas juste dormir sur tout ce qu'on a voulu faire, mais vraiment être décisif. De toutes les façons, vous allez le ressentir, ce besoin de juste lancer quelque chose aujourd'hui même. Ok, aujourd'hui même ou demain, se dire mais et si je faisais ça, j'ai tellement attendu. Voilà, donc c'est ce genre d'énergie qui nous accompagne en ce moment. C'est quand même un défi de rester focalisé. Je vous dis, ah là là, avec les autres bruits autour, ça me distrait énormément. Un rythme ancestral qui anime l'âme. Haché, c'est le Ngoni qu'on a, c'est le Ngoni qui joue. Et pour, dites-nous de quelle ville vous êtes connectés et bienvenue. Super, merci. Et aussi, si vous avez des questions, mettons, que vous avez à l'esprit en ce moment, j'en profite aussi pour vous dire, c'est l'occasion de les écrire. Si je canalise, je pourrais répondre. D'accord? Otep, bienvenue à toi. J'ai voulu t'inviter, mais je me disais que c'était un peu à la dernière minute, alors tu sais, hein, tu sais que c'est à toi que je m'adresse. Depuis Conakry, super. Donc si vous avez des questions, vous pouvez me poser. Parce que honnêtement, j'ai le défi de rester vraiment centré là. Je trouve que j'arrive pas, quoi. Je suis juste soit distraite ou soit vraiment en train de simplement me laisser porter par la musique. Depuis Yaoundé, donc on a Père Isis, on a Yaoundé, on a aussi le Maroc. On a aussi Ottawa, non? Bien sûr, on a Ottawa. Disons à chaque mois, oui, à chaque mois lorsqu'on a les pleines lunes, les nouvelles lunes que je fais les lives, oui. Sinon en dehors de ça, il y a aussi la chaîne YouTube Kuruma Lab et je publie quand même les vidéos de temps en temps sur la chaîne.
Ah ben, lorsque j'ai l'occasion, c'est pas tout le temps que j'ai l'occasion d'avoir l'artiste qui joue. Otep, donc n'hésitez pas à nous dire depuis quelle ville vous êtes connecté. Et si vous avez une question aussi dont vous brûlez de savoir la réponse, vous pouvez la poser. C'est l'occasion pour moi de vous offrir donc cette divination en canalisant, vous donner la réponse. Donc je vais les placer. D'accord, donc n'hésitez pas, vous pouvez poser des questions. Ah ok, on va déplacer donc ok, mais c'est vague, hein? C'est une vision sur la situation actuelle. Est-ce que tu peux donner un peu plus de précision? Bienvenue. Bienvenue à ceux qui viennent de se connecter. Et puis... Alors, je pense qu'on va faire ça. On va déplacer. Ils veulent voir le... Voilà. Ah, voici à ta demande le musicien. Voilà, donc on revient. Ok, bah on va demander on va demander à l'artiste si ça sera possible. J'ai vu la demande pour le 2 octobre. Ça sera possible d'avoir le balafon. D'accord, d'accord, il n'y a pas de problème si tu es en chemin, si tu arrives. Et c'est beau, donc bienvenue. D'accord, ok, voilà, là c'est un peu plus précis. Donc est-ce que c'est accordé? Mais qu'est-ce qui a accordé? Le prêt ou parce que là le prêt les prêts ont été déjà contractés. Donc quand tu dis est-ce que c'est accordé, tu veux savoir si tu réussiras à rembourser. Bon, de toutes les façons, on va si tu t'attends à ce que ce soit le mois d'octobre, ça paraît trop juste. Ok, le mois d'octobre, en fait la réponse c'est le mois d'octobre, c'est non. Donc il faudrait que tu te laisses un peu plus de temps. Ok, la réponse est non.
Validé, on va demander à l'artiste hein, d'abord. Oui. Non, définitivement, le remboursement en octobre, je le vois pas du tout. Il faudra te donner plus de temps, ok? Ne te décourage pas, mais donne-toi un peu plus de temps. Continuité. Là, ta question là est corsée, hein? Je la comprends pas. Continuité. Notre continuité. J'ai du mal à la comprendre. Est-ce que tu peux peut-être plus formuler? Oh, ok. Il y a pour ceux qui suivent, il y a la question d'une maladie, d'une condition en fait qui est, ça dure et ça fait longtemps, donc ça c'est pas nécessairement toi, mais en tout cas quelqu'un dans la famille qui a une condition et ça fait longtemps au fait que vous êtes à la recherche que la personne puisse en fait arriver à guérir. Et ça préoccupe, ok? Ça occupe énormément, enfin, ton esprit. Donc, s'il s'agit de ton proche, voilà pourquoi je le vois depuis que j'ai commencé, en fait. Et donc, laisse-moi voir en termes de solutions. Est-ce que vous avez l'impression de tourner en rond au niveau du système on va dire de santé traditionnelle. Traditionnelle, quand je dis traditionnelle, je parle de la fameuse médecine moderne, pardon. Okay. Il y a aussi l'inquiétude au niveau de... Bon, faut passer. Faut passer, faut partir. Ok, donc... Je disais, apparemment, il y a aussi de l'inquiétude au niveau de ce que ça coûte. Vous êtes même... On sent qu'il y a le découragement. Il y a un certain découragement, en fait, face à cette situation. Donc, si c'est un de tes proches qui est dans cet état en ce moment, d'accord. Oh, wow. Il y a même la peur de la séparation aussi dans cette situation. Ok, ça c'est ce que je vois. Bon, arrêtez de me montrer les problèmes. Montrez-moi les solutions s'il vous plaît. C'est ce que je veux voir. C'est ce que je veux voir. Oh là là. Ok, d'accord. Ok. Ouais, le remède il est beaucoup au niveau psychique. Ok. Là, ce qu'on dit, c'est que le remède, il est au niveau psychique. Donc, peu importe tout ce que on pourrait dire, en fait, à ce proche, à cette personne qui se dit, je veux guérir, ok. Donc là, celle qui a la préoccupation en ce moment de guérir et qui trouve que ça ne se fait pas, ça prend du temps. Je vais commencer à faire la police ici. Je vais leur dire, arrêtez là, moi je fais mon live. Que voulez-vous? Ils passent pour aller soit fêter ou bien rentrer chez eux. Donc, anyway. Donc, je disais que la réponse, la solution, la guérison, c'est là. C'est là, dans la tête. Ok? C'est dans la tête. La guérison aussi, c'est au niveau il faudra aussi faire des choix qui vont consister à laisser partir également certaines personnes, en fait. Définitivement, il y a aussi la question de la toxicité autour. Ok. Mais, comme je disais là, où sont les solutions? Il ne paraît que des problèmes. Oui, c'est vrai qu'on parle vraiment définitivement pour guérir, il faudra aller chercher tout ce dont on parle au niveau vraiment d'ici, au niveau du mental, donc même au niveau de la méditation, pourquoi pas considérer des alternatives comme ça, ok? Au lieu de se ruer plus vers les médicaments, d'accord? Donc ça concernait...
D'accord, on espère pas réussir, mais on continue à le faire. Ok, super. Voilà, donc si vous avez des questions, n'hésitez pas à écrire. Donc on te confirme hein, que donc la protection en fait, s'il y a eu des rêves que tu as fait qui sont inquiétants, on te confirme donc cette protection que tu as, que tu portes. Et c'est en fait, si on parle de si tu es arrivé hier, en tout cas très récent, ok, avant hier, ou que ce soit en fait, ça peut arriver aujourd'hui aussi, cette nuit, pourquoi pas, mais je revois encore la question de cette protection là, de te rassurer. D'accord. Pour un homme en fait qui est connecté, oui, définitivement, tu as, je dirais ce que j'appelle là, tu as une panthère là ici derrière. Une panthère, ce que j'appelle une panthère, c'est quelqu'un évidemment qui veut vraiment s'en prendre en fait à toi et dans le dos, dans le cachet, dans le secret. Quelqu'un qui veut, je dis qui veut, mais qui a nécessairement déjà en fait essayé de le faire. Donc voilà pourquoi on peut le voir en fait, ça apparaît dans notre tableau ici, ok? Donc si tu te reconnais, n'hésite pas à dire que ça te concerne, ou alors c'est aussi ok si tu veux conserver ton anonymat, il n'y a pas de problème, ok? Voilà, donc n'hésitez pas à poser vos questions, parce que là je commence à mieux me centrer. J'avais un peu du mal au début. Etepou, bienvenue. Donc n'hésitez pas à nous dire depuis quelle ville vous êtes connectés. Et si vous avez une question aussi personnelle qui vous taraude, vous pouvez l'écrire. Vous n'êtes pas obligé de mettre tous les détails en fait, mais voilà, comme ça garde aussi le côté personnel de votre vie, quoi. Waouh, merci Ondara, c'est fabuleux ce qu'il joue là en ce moment. On est vraiment reconnaissant de l'avoir, de pouvoir bénéficier de ce son ici. Voilà, en plein Ottawa qui est la ville, hein, le territoire non cédé des peuples autochtones qu'on appelle les Algonquins, les Anishinaabe. D'accord. Tu t'es retrouvé dans la question de la guérison? Qu'est-ce qu'on fait sur la terre des hommes? C'était ça ta question en fait. Bah, la réponse en tant que telle, c'est pour retrouver une dimension de nous qui est égale à la grandeur en fait. C'est comme si on savait qu'on l'avait perdu, voilà pourquoi on a fait le déplacement et c'est ça qu'on est venu retrouver. Une fois qu'on l'aura retrouvé, ben certains d'entre nous vont retourner tout simplement. Présentement, en fait, il y a le fait de se connaître, d'apprendre à se connaître, d'apprendre à se redécouvrir au fait. Parce que très souvent, n'est-ce pas? Waouh, ça c'est une belle voiture et qui fait du bruit.
En fait, c'est une voiture très ancienne qui vient de passer. Donc, qu'est-ce qu'on peut faire? Ben, lorsque tu te... Il n'y a rien il n'y a rien de plus valorisant à faire que d'apprendre à se connaître. Parce qu'une fois qu'on se connaît, on découvre en fait nos forces. Et ensuite, on les utilise. Je voulais dire exploite, mais je n'aime pas le mot, ça a l'air péjoratif. On les met en valeur, voilà. On met en valeur ces forces-là. Et ça nous épanouit de toutes les façons. Okay. Je vois ici un report, un retard, ou alors ça se fait pas, ok. Si quelqu'un en ce moment pense à se déplacer, à voyager, il y aura un retard. Soit ça va pas se faire ou ça sera simplement reporté en fait à une autre date. À cause de quoi? Ben, ça risque d'être à cause de l'argent. La raison, ça risque d'être à cause de l'argent. Okay? Mais en fait, il y a plus à gagner de toutes les façons en ce moment. Donc ça vaut le coup d'accepter de reporter au fait. Ça vaut le coup. Okay? Si tu te reconnais dans ce que j'ai dit. Tu as des questions philosophiques, Calix? C'est quoi la négativité? Je dirais que c'est l'opposé, c'est l'autre. La négativité, c'est juste l'opposé de la positivité, hein, c'est tout ce que je peux dire. Super. Exactement, oui, ça existe. Mais ça existe et c'est pour cela que dans notre paradigme, c'est-à-dire dans la façon dont nous voyons le monde, quand je dis nous, je parle du peuple Kemtu, je parle des Farafina, je parle des Bantous. Dans notre conception, on perçoit toujours le tout, quoi. Il n'y a pas d'exclusivité. Exclusivité dans le sens qu'on n'exclut pas, en fait, certains concepts. On reconnaît toutes les forces présentes. Et le fait de reconnaître toutes les forces présentes, ça nous aide aussi à savoir naviguer, justement, avec ces forces-là, ou bien, je dirais, naviguer ou gérer. Okay? Voilà. Presque arrivé, super. Ok, parfait. N'hésitez pas à poser des questions. Donc il prend une pause. Oui, c'est du Mali. Okay. Okay, so this thing turns everything around, but I have to work on that and one of the redemption. Redemption song. You can sing it? I don't remember the words. Alors, question la famille, n'hésitez pas. Je
je sens de l'encens. Je sens de l'encens là, ou bien c'est le même encens qu'on avait mis qui revient, mais en tout cas je sens de l'encens, définitivement. Ouais, ok, d'accord. C'est York et Sussex. York et Sussex. Alors, oui, en fait, c'est quelqu'un qui se dit que ce que tu as, c'est ce elle aurait dû avoir. Constamment dans la comparaison, quoi. Que donc, tout ce que tu as, même que ce soit la chance, les opportunités, etc. Mais bref, tout. Dans le fond, ouais, c'est quelqu'un qui se dit carrément que... Mais la frustration profonde vient du fait que elle te voit comme quelqu'un de privilégié, quelqu'un qui a... La frustration vient de là, que tu as un cadeau, que tu as... C'est comme ça qu'elle te perçoit, comme quelqu'un qui a un cadeau et que ça aurait dû au fait lui revenir. Voilà, tout simplement. Tout ce que tu as comme avantage, ça aurait dû lui revenir. Donc cette frustration, ça lui cause, comme tu le dis, l'envie, mais surtout la frustration et le fait que non, ça aurait dû être moi. Ok. Alors, l'autre aspect, c'est que je vois tout un masque de je suis cool, je suis... c'est peut-être un peu trop dans l'amical au fait, un peu trop amical. Je vois un masque de... Donc peut-être si la personne se présente comme une très grande amie ou bien veut être... et que c'est un peu trop, effectivement tes soupçons sont vraiment fondés. Parce que je vois ce masque-là de... Ouh, genre, hey, tu vois un peu, c'est-à-dire de très très amical, un masque de très très amical, mais derrière c'est vraiment, ok, tu as ça et ça doit me revenir, ce don que tu as doit me revenir, tu as les opportunités aussi, ça doit me revenir. Cependant, ouais c'est ça, oui, en tout cas, de toutes les façons tu le sais, en fait on est à la phase où tu sais c'est qui, etc. Donc, la chose en fait à te dire, c'est que tu es protégé contre ces ondes-là. Voilà. Tu es vraiment protégé contre ces ondes qu'elle dégage au quotidien, ok, à travers, en se disant que non, tu vois, un peu de... Tu es vraiment protégé contre ces ondes-là, ça c'est ce que je peux te dire. Et tu le sais aussi, tu sais c'est qui, tu as, voilà, c'est confirmé. Je t'apprends rien. Peut-être, alors, vous pouvez nous dire depuis quelle ville vous êtes connecté et si vous avez une question.
Alors, ma camarade, tu te connectes pour me narguer, c'est ça? Parce qu'en ce moment, tu es sous le soleil et... ouais, c'est... oh là là, mon Dieu, ouais. Ouais, alors la fameuse dame, on la voit encore, hein, avec vraiment l'envie de poignarder, n'est-ce pas, dans le couteau. Mais sache que tu es, n'est-ce pas, protégé. Qui a dit Fakoli là? Oh super, il y a du monde au fait qui rejoignent et en tout cas. Donc je disais que tu es protégé contre ces ondes-là, tu es protégé contre ces énergies nuisibles qu'elle diffuse, ok, ces intentions aussi. Peu importe hein, ce qu'elle tente là, tu as la protection contre ça. Et autre chose, il y a aussi de... bon, je veux pas dire ça que c'est pas en fait, je voulais dire c'est pas à tort qu'elle t'envie, mais non, il y a jamais de raison d'envier. On ne doit pas envier les autres. On doit juste se comparer simplement à nous-mêmes. On doit juste essayer de vouloir être la meilleure version de nous-mêmes. Je dois juste personnellement compétir avec la version de moi d'hier, n'est-ce pas? Donc, mais ce que je vois, c'est que il y a de belles choses qui arrivent aussi pour toi. Donc, je ne sais pas si tu attendais une entrée en fait importante dessous. En tout cas, c'est ce que je vois à ton niveau, la sœur. Voilà. Donc merci à Canix aussi qui nous a rejoint. Donc si vous entendez le djembé qui accompagne, c'est Canix qui est en train de jouer avec Wandara. Merci. Donc vous êtes connectés depuis la Chine aussi. Merci. Alors j'ai vu un commentaire, tu rayonnes. Douane et Théroux, merci. Beau sourire, merci. Favorable pour toi. S'il y avait des demandes qui concernaient, en tout cas au niveau des finances, j'ai envie de dire, c'est le moment de foncer quoi. Donc c'est le moment justement d'utiliser cette période aussi à ton avantage parce que c'est favorable, ok. Dans le plan, surtout sur le plan matériel, ok. Je suis vraiment gâtée là, accompagnée par deux talents en fait. Otep, n'hésitez pas à écrire vos questions et j'y répondrai avec plaisir. Ok.
Favorable en ce moment, c'est le travail. Donc, soit il y a une perte, mais ou alors c'est parce que je vois ici une fonction où on trouve qu'on ne gagne pas en fait assez. Ok, mais définitivement c'est le domaine défavorable. Voilà pourquoi en ce moment, tu dois plus aller de l'avant dans tout ce qui est, que ce soit projet personnel, initiative personnelle, ou alors tout ce qui t'invite en fait à te déplacer, pas au même endroit. Ok, donc si tu cherches le travail, si tu cherches un nouveau travail, ben, à l'extérieur sera plus favorable. L'extérieur, c'est-à-dire que ce soit dans une autre ville, ou bien un peu plus loin en tout cas que là où est-ce que tu es présentement. Ok. Oui, la question de l'amour, bah écoute, ça va, hein. C'est super positif, hein. On voit que, je sais pas si c'est pas déjà le cas, mais il y a un engagement au fait qui va se faire, n'est-ce pas? Un engagement solide en tout cas. Voilà, on parle d'une union en fait, et c'est dans le sens de la complémentarité. C'est très positif au fait. Donc le domaine sentimental très favorable maintenant jusqu'à voilà. Jusqu'à, ben, je dis maintenant parce que je me base sur cette période, donc la pleine lune, et puis ensuite jusqu'à, on dirait jusqu'à octobre, novembre au fait, ok, parce que je vais dans à peu près les 3 mois, voilà, c'est ça, on est en, non, pardon, novembre, nous sommes en, c'est ça, octobre, novembre, décembre à peu près, voilà. Ici, il y a quelque chose qui s'offre à toi en ce moment. On te dit juste que tu peux gagner mieux ailleurs au fait, parce que c'est pas, tu vas trouver que ne te dépêche pas d'accepter, parce que tu vas trouver à long terme que tu ne gagnais pas en fait assez, tu vois. Donc c'est ça. Au plaisir. Nos artistes. Super. Voilà, Calix. Je suis là. On vous aime beaucoup. Merci.
moi ailleurs ne semble pas offrir mieux, eh bien patience, parce que définitivement ce que j'ai vu c'est que c'est l'extérieur qui t'offre mieux. Donc peut-être que l'extérieur ne t'a pas encore offert mieux maintenant, mais le ici, c'est-à-dire là où tu es, ça se présentait comme un peu comme ça. Voilà. Soit on gagne moins ou alors en tout cas on reste pas longtemps, tu vois. Vraiment c'est pas si stable. Ok, c'est vraiment l'énergie que je vois. Voilà. Donc merci de passer cette merveilleuse soirée de pleine lune ensemble. Au plaisir, au plaisir. Pas juste dans l'ensemble comme ça. Donc ça c'est une question qui serait sujette à plutôt une consultation vraiment en fait personnelle. Okay? La question lorsque tu dis est-ce qu'il y a un sacrifice à faire pour nous les Amon, ou c'est-à-dire vous les béliers. Il faut qu'ils s'en sortir. On ne peut pas rester enfermé. On ne peut pas rester dans la noirceur. Voilà la famille. Donc moi j'ai envie de bouger là maintenant, de danser. Alors on va arrêter le live maintenant. Et puis merci pour ce moment qu'on a eu. N'hésitez pas, donc si vous souhaitez votre consultation donc personnelle, vous pouvez simplement utiliser le lien sur le site. Ben, je mettrai le lien en bas de la vidéo. Ok. Waouh, depuis Madinina. Merci. Donc, Etepou. Merci. Et puis, on se dit à la prochaine. Donc, j'espère que vous êtes abonnés aussi à la page parce que c'est là où je poste aussi régulièrement, que ce soit les vidéos, etc., le contenu. Voilà. Merci. Voilà, donc merci. Etepou. En cas vous. Là, ils ont